Николай Иванович Егоров 1949 ҫулта Вӑрмар районӗнчи Ҫӳлти Кинчер ялӗнче ҫуралнӑ. Филологи наукисен докторӗ, профессор. Тӗрӗк чӗлхисене истори, культура, фольклор, этнографи, ытти енчен тӗпчесе пӗтӗм тӗнчери паллӑ ученӑйсен шутне кӗнӗ. Ҫакӑн патне ҫитме ҫулӗ такӑр пулман. Шкулта сакӑр класс пӗтерсен вӗренӗвне Хусанти фармацевтика училищинче тӑснӑ. Ҫакӑнта тӗрлӗ халӑх историйӗпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Вырӑс, тутар, мари ачисемпе пӗрле пурӑнни хӑш халӑх ӑҫтан пулса кайнине тӗпчеме хистенӗ ӑна. Хусан библиотекисенче кӗнекесене ывӑнмасӑр шӗкӗлченӗ. Музейсем тӑрӑх ҫӳреме иленнӗ, историк пулма ӗмӗтленнӗ. Кайран та шӑпи ӑна тӳрӗ ҫулпа илсе ҫӳремен. Фармацевтӑн ӗҫ укҫи сахалли ӑна ал айне лекнӗ пур ӗҫе те тума хистенӗ. Ҫемьере ҫичӗ ача-ҫке. Николай асли пулнипе унӑн кӗҫӗннисене пулӑшмалла пулнӑ. Ҫапла Ульяновскра УАЗ автомашина кӑларнӑ ҫӗре те хутшӑнма тивнӗ ӑна. Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе филологи факультетне ыттисем унтан вӗренсе тухакан ӳсӗмре 23-ре тин ҫитнӗ. Вӗреннӗ вӑхӑтрах наука ӗҫне кӳлӗннӗ. Диссертаци хӳтӗлесси те ыттисенни пек пулман. Ахаль чухне ҫакӑ университет аспирантура хӳтӗлев йӗркипе пулса пырать. Николай Иванович ятарлӑ диссертаци ҫырман. Ӑна Казах Республикин наукӑсен академийӗ 1992 ҫулта ҫав тарана ҫитиччен пичетленнӗ пӗтӗм тӗпчев ӗҫне шута илсе хӳтӗленме ирӗк панӑ. Кандидат ятне мар, тӳрех наукӑсен докторӗн ятне панӑ. Паянхи куна вӑл чӑваш халӑхне тӗпчесе ҫырнӑ пысӑк ӗҫсен шучӗ виҫҫӗре яхӑн. Хӑй вӑхӑтӗнче университетра Николай Иванович патӗнче вӗреннишӗн савӑнатӑп эпӗ. Ун чухне вӑл ҫамрӑк преподаватель шутланатчӗ-ха, ҫавах та унӑн тӗнчекурӑмӗ ыттисенчен уйрӑлса тӑни палӑратчӗ. Халӗ те хӑйне евӗрлӗ вӑл. Тӗнче шайӗнче ят-сум ҫӗнсе илме пултарнӑ чӑваш тӗпчевҫине хамӑр республикӑра тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Унпа килӗшменнисем те пайтах. Тӑван ҫӗршывра пророк пулма йывӑр тени тӗрӗсех те пуль. Тӗнче шайӗнчи тӗрлӗ симпозиумра паллӑ ӑсчахсем ун сӑмахӗсене хӑлха тӑратса итлеҫҫӗ пулсан, эпир кунта хамӑр илтме те тӑрӑшмастпӑр. Ҫавна пӑхмасӑрах Николай Иванович чунӗпе те, тумӗ-юмӗпе те чӑн чӑваш. Ман чунра халех ҫав чӑваш чунӗ пур та ман чӑваш тӑхӑнас килет, чӑвашла калаҫас килет, чӑваш апат-ҫимӗҫӗ пӗҫерсе ҫиес килет, анне пӗҫернӗ яшкаран тутли ҫуккӑ, чӑваш кукли ҫиес килет, чӑваш уйранӗ ҫиес килет. Вӑл ун ҫине шухӑшламасть ӗнтӗ, вӑл капла пулать ӗнтӗ те, а вӑл ну халь ку чӑвашла тум тӑхӑнса ҫӳрени вӑл куракансем валли, ытти ҫынсем валли кирлӗ. Вӑл эп мӗншӗн тутартӑм ӗнтӗ, Ҫак тӑхӑнса тухам та тесе ҫын умне тухнӑ чухне вара курччӑр те эпир чӑвашсем мӗнле хитре, лайӑх халӑх пулнине, чаплӑ халӑх, мухтанмалла халӑх пулнине курччӑр те хӑйсене хисеплеме вӗрентчӗр тесе чӑвашсем. А то эпир вӗт чӑвашсем хамӑр чӑвашран вӑтанма пуҫланӑ, пиҫнӗ ӗнтӗ. Ӑна тахҫанах каланӑ Хусанкай хӑй вӑхӑтӗнче мӗн тесе, эп ун чухне хам та тет, хулана тин килнӗскер тет, ҫӑпата салтса атӑ тӑхӑнасшӑн ҫӳреп те тет, вот ҫав ҫӑпатана пӑрахса атӑ тӑхӑнас текенни пур пирӗн. А ҫӑпати вӑл пирӗн ак ҫӑпата вӑл, чӑваш тумӗ ӗнтӗ вӑл. Ӑна пӑрахма кирлӗ мар вӑл, ӑна ҫӗнетмелле кӑна, хальхилетмелле кӑна кӑшпӑртак. Вӑл паянхи кун та эп кирек ӑҫта кайнӑ чухне те мӗн чӑваш тумӗпе каяп ют ҫӗршывсене кайнӑ чухне. Вара унта кӗпер пуҫтарнаҫ те пурте сӑн ӳкерттереҫҫӗ. Асӑнмалӑх. А тӗлӗнеҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, ыйтса пӗлеҫҫӗ. Курап халь кунта та сӑн ӳкерчӗксенче Китайра та, Шанхайра чӑваш тумӗпе ҫавӑн пекех. Китайра та, Турцире те, Турцире унта шордорсене чӑваша кӑларса килнӗ. Пурте тӑхӑнса пӑхасшӑн, тӑхӑнса ӳкерӗнсе юлаҫҫӗ. Апла пулсассӑн пирӗн хамӑр пата илӗртмелӗх пур? Вӑл кашни халӑхӑн хӑй патне илӗртмелли япала пур. Эпир ӑна хамӑра хаклама пӗлментен кӑна курмастпӑр ҫавна. Пирӗн культура, ӗлӗкхи культура, наци культури, традициллӗ культура шутсӑр пуян. Ютран килекенсем ҫавна лайӑх кураҫҫӗ. Вот Европӑсенчен килеҫҫӗ те кунта халь Чӑваш пирӗн республика уявӗсем иртсе карӗҫ ҫавӑнта Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсенче курса каяҫҫӗ те пирӗн фольклор коллективӗсене вара вӗсене хӑйсен укҫи-тенкипеле илсе каяҫҫӗ те Европа тӑрӑх турттарса ҫӳреҫҫӗ уйӑхӗпеле. Вот унта мӗн Ҫӗмӗрле районӗнчен пулчӗ пӗрре, унта Виҫпӳрт Шӑмӑршӑсене Францие илсе кайса ҫӳрерӗҫ. Унта вара вӗсен руководителӗ таҫта такӑнса ӳксе аяк пӗрче хуҫса пӑрахнӑ та ӑна вара сиплесе кӑлариччен ытти коллективне Франци тӑрӑх турттарса ҫӳренӗ, кашни кун концерт кӑтартса пуйса килнӗ вара вӗсем. Вӑл лайӑх япала-ха. Халь пӗр пит интереслӗ япала пулса иртнӗ кӑҫал, ӑна эпир асӑрхамарӑмӑр та пуль. Вот Европӑра, Евровиденире удмурт карчӑккисем пӗрремӗш вырӑна, иккӗмӗш вырӑна тухрӗҫ-ха вӗсем те. Ну, маншӑн вӗсем пӗрремӗш вырӑнта. Вот ялта, чӑваш ялӗ пек ялта пурӑнакан карчӑксем пӗтӗм тӗнчешӗн, пӗтӗм Европӑшӑн иккӗмӗш вырӑна тухрӗҫ. А нумай патшалӑхсенче унта, ну, итальянцам калӑпӑр, вӗсем вӗт-ха культура енӗпеле чи малта пыракан халӑхсем темелле унта. 12 балран 10 балл панӑ вӗсене. Ку вӑл халь пирӗн культурӑра темле пысӑк улшӑнусем пулмаллине кӑтартса парать. Ҫав наци культури патне таврӑнса пыратпӑр пулмалла. Вӑл ҫынсене экзотика ҫитменнине пӗлтерет вӑл ҫав Экзотика та мар вӑл. Тунсӑх, тунсӑх. Тунсӑх. Европа ҫухатнӑ тахҫанах хӑйсен культурине. Вот вӗсем шыраҫҫӗ унта, тупасшӑн хӑйсен культурине. Европӑри патшалӑхсенче халь унта канунсем тума пуҫларӗҫ. Вот кашни ҫыннӑн, калӑпӑр, унта хӑйсен традициллӗ культуринчен ҫӗр, икшер япала пӗлмелле. Вот ҫав культура министерствисем ҫавӑн пек канунсем туса списоксене ҫирӗплетеҫҫӗ те вӗсене вара шкулта вӗрентеҫҫӗ пур ҫӗрте те культура учрежденийӗсем урлӑ, радио, телевидени урлӑ халӑх патне ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Чи пысӑк, чи паллӑ япаласем вара вӗсен списокне тунӑ чухне паллӑ культура деятелӗсем пуҫтарӑнса пӗрле сӳтсе явса йышӑнаҫҫӗ ҫавӑн пек. Владимир Николай Иванович тирпейлесен вӗт мӗнле тирпейсӗр халӑх. Тирпейсӗр мӗн тӗлӗшпе эпир хамӑр ура айӗнче, ал айӗнче выртакан ылтӑн муклашкисене асӑрхамастпӑр. Пирӗн хальлӗхе чӗлхи те пӗтсех пӗтмен вӗт. Калаҫма калаҫатпӑр вӑл чӗлхепе. Тумӗ-юмӗ те эпир ӑнланатпӑр, мӗншӗн тунӑ ҫав-ҫав тӗрре, ытти тӗлӗшпе те ӑнланулӑх пӗтмен-ха пирӗн, ҫапах та эпир ҫавна хаклама пӗлместпӗр. Мӗншӗн? А мӗншӗн тесен пире вӗрентмен, пире пистернӗ, хамӑртан, чӑвашлӑхран пистернӗ. Эп шкулта вӗреннӗ чухне пире каласа ярать, шкулта пионер пулнӑ ӗнтӗ, унта пионерсен икке тӑрататчӗҫ те каникула кайнӑ чухне хӗлле уллах лармалла мар, ҫулла вӑйӑ тумалла мар тата ытти ҫавӑн пек япаласем чӑваш уявӗсенче. Ну, мӑнкун пирки каламастӑп та унта. Да, вот А халӑхӗ ҫавах мӑнкунне те тунӑ. Пурӑнатчӗ-ха ун чухне чӑваш культури. Халь вара пӗтсе ларчӗ пачах. Халь ялсенче мӑнкунра та ӗрет те ҫӳремеҫҫӗ. Мӑнкун тума та пӑрахнӑ халь. Халь калаҫма та калаҫма та тӑван кӑна мар ӗнтӗ унта ялӗпех ҫӳренӗ тӑванне мӗнне пӑхса тӑман унта. Кам иртсе каякана тухса ҫавӑртса кӗретчӗҫ урамран. Ялта тӑван марри пур-и вара вӑл тата? Вӑл та тӗрӗс. Вӑл та тӗрӗс. Вӑл чун пушанса юлнӑ, ҫавӑнтан килет пулмалла. Унтан тата пире вӗрентнӗ, вот чӑваш вӑл ҫавӑн пек мӗн, ӗлӗк чухӑн пурӑннӑ, унӑн трахом пулнӑ, хура пӳрт пулнӑ, ҫӑпата пулнӑ. А чӑвашӗ юрлать, тупа-тупа-тупата, курара ҫӑпата, ҫӑпата маратӑ, тет. Вот. Трахомне тата унта халь кӑҫал 1812 ҫулта ҫав Бородино ҫапӑҫӑвӗ пирки французсене ҫӗнтернӗ хисеппе ӗнтӗ Раҫҫейре истори ҫулӗ туса хунӑ. Вот ҫав трахом чирне пӗрремӗш ҫав 1812 ҫулхи Отечественнӑй вӑрҫӑна хутшӑннӑ чӑваш салтакӗсем. Парижрен илсе килнӗ. Европа чирӗ пулнӑ вӑл. Унтан кунта килсессӗн вара кунта Европӑра вӑл кунта каймасть, унта микробсем хӑйсем пӗр-пӗринпе кӗрешеҫҫӗ. Вӗсен тата иммунитет пур. Кунта вара вӗсем ирӗксӗре килсе лекнӗ те халь Колорадо нӑррисем пек вара унта трахом хунама тытӑннӑ. Унтан тата трахомне чирӗнчен ытла ӑна пропаганди сарса янӑ пирӗн трахома туса пӗтернӗ пулмалла чӑвашсене. Ну, 20-мӗш ҫулсенчи выҫлӑх хыҫҫӑн унта пурнӑҫ питӗ хӗсӗнсе ҫитнӗ пирки вара халӑха ӗҫ тупса парас тесе унта вара трахом сестрисем туса пӗтернӗ. Вӗсем вара трахом сиплесе ҫӳренӗ те укҫа илнӗ, халӑха укҫа илнӗ. Халӑха тӑрантма туса юлнӑ япала. Эпӗ астӑвап университетра вӗреннӗ чухне кунта пирӗн Атӑл хӗрринче трахом институчӗ пурччӗ, трахоматозный институт ятлӑччӗ вӑл. Халь пирӗн мӗн Святослав Федоров ӗҫленӗ больница вӑл. Мӗн тума чӑваш ятне яратӑр, ма улӑштармастӑр ку больница ятне тесе ҫавӑнта студентсем эпир иккӗн-виҫҫӗн кайса директор патне кӗрсе калаҫса тухнӑччӗ. А вӗсем калаҫҫӗ, а пин кун пек институт пӗрре кӑна Совет Союзӗнче. Ҫавӑнпа унта пире Мускавран укҫа аван тӳлеҫҫӗ. Эпир кунта чӑваш халӑхне сиплес тӗлӗшпе нумай ӗҫ тӑватпӑр ҫав укҫапа тесе ӑнлантарса панӑччӗ пире чӑнах та. Унтан шутласассӑн вот Святослав Федоров хӑй вӑхӑтӗнче ҫав укҫан пӗр пайӗпе пуль ӗнтӗ вӑл куҫ сиплеме вӗренсе ҫитнӗ кунта пирӗн чӑваш ҫӗршывӗнче. Унта вот. Хура пӳрт тенӗрен тата хура пӳртӗнче хӑйӗн пайти пур. Ӑна шурӑ пӳрт лартма пӗлментен мар, ӑна ирӗксӗр кунтан хура пӳртре пурӑннӑ чӑвашсем кӑна мар, вырӑссем те, пур халӑхсем те. Элле хура пӳрт пулман пулсассӑн эпир ку таранччен юлас та ҫукчӗ пуль. Мӗншӗн тесен хура пӳртре тӗтӗм кашни кун дезинфекци тӑвать. Вара ун чухне ерекен чирсем, микробсем вилсе пӗтеҫҫӗ. Куҫа кӗнисӗр пуҫне тата усси те пур. Пӳрте кӗмен, пӳртен тухнӑ ун чухне. Тӗтӗмӗ пулнӑ чухне. Апла усал япалара та ыррине тупма пулать тейӗпӗр. А усалли ҫук унта. Тӗрӗссипе ыррине шыранӑ, ӑна Пӗлсе мар пуль ӗнтӗ ун чухне микробӗсем пурри те пӗлмен. Ну вот хура пӳрт пулсассӑн унта ҫынсем сывӑрах юлаҫҫӗ. Хура пӳртти ҫынсем шурӑ пӳрттисем маларах вилсе пӗтеҫҫӗ. Шутлӑр-ха, пирӗн халь тӗнчене мӗн те пулин кӑтартмалли юлнӑ-и паянхи кун чӑвашӑн? Паянхи кун тесессӗн калӑпӑр, ну, пӗлместӗп, вот эп халь уявра пӑхрӑм та, пирӗн фольклор ушкӑнӗсене пӑхрӑм та ӗнтӗ унта пирӗн нумай япаласем ҫухалса пыраҫҫӗ хальхи пурнӑҫран тухса пӗтнӗ. Вот Акатуй ирттерме хӑтланса пӑхатпӑр ӗнтӗ Акатуйра унта кӗл тума тӑтӑмӑр. Ну, кӗлли йӗрки ҫук, пула пӗлмес, ӑна малтан хӑвӑн вӗренес пулать. Мӗншӗн кӗл тунӑ, мӗнрен пуҫланӑ кӗллине, мӗнле япаласем пулнӑ унта. Малтан Туррине асӑнаҫҫӗ, Турӑ кил-йышне, Турӑ умӗнче тӑракансене асӑнаҫҫӗ. Унтан вара Малтанхи кӗлӗ ҫаври вӑл ҫичӗ тӗслӗ тырӑ пулӑшӑн кӗл тӑваҫҫӗ, унтан виҫӗ тӗслӗ выльӑх-чӗрлӗхшӗн кӗл тӑваҫҫӗ, унтан вара ывӑл-хӗршӗн, унтан кил-ҫуртшӑн, унтан вара тин кӑштах унта укҫа-тенкӗ, пуянлӑх ҫинчен, патшапа патшалӑх умӗнчи парӑмсене татмалли ҫинчен, суту-илӳ ҫинчен, тем ҫинчен ҫав укҫа ҫавӑрса пырасси ҫинчен каласа пыраҫҫӗ. Хӑйӗн ҫирӗп йӗрки пур. Ӗлӗкхи кӗлӗсем вӗсем эп хам вот ҫырса ларнӑ та мӗн архивра пирӗн тӗпчев институчӗн архивӗнче выртаҫҫӗ вӗсем. Вуншар страница тепӗр чухне. Вара вӑл халь унтан ҫавран-ҫавран кӗл тунӑ-ха унта. Пӗрремӗш хут тӑрса кӗл тӑваҫҫӗ унта чӳк вӑхӑтӗнче ӗнтӗ чӗррипеле, чӗрӗ чунпа, чӗрӗ выльӑхсемпеле. Унтан вара пуссассӑн тепре кӗл тӑваҫҫӗ, унтан вара пиҫни хыҫҫӑн тепре кӗл тӑваҫҫӗ, унтан вара алӑ валли салатса параҫҫӗ ал валлипе, унтан вара тӗплемӗшне тӑваҫҫӗ, унтан вара тасатнӑ чухне кӗл тӑваҫҫӗ. Унӑн хӑйӗн йӗрки пур. Ҫав йӗркене пӑхӑнмарӑн-тӑк вара унта илемӗ пӗтет, ун пӗлтерӗшӗ пӗтет. Ҫав йӗркине тытса пырсан кӑна пула пӗлет. Вӑл эпир халь вӗт кил тума тухса тӑнӑ унта, е акату ирттерме тухса тӑнӑ унта. Сцена ҫинче хамӑра кӑтартма тухатпӑр ытларах. Хамӑрпа мухтанма тухатпӑр. Ак курӑр мӗнле лайӑх эп тесе сире акатуй туса парап тесе тата темскер унта ҫавӑн пекке пулас. Вӑл халӑх хӑй тунӑ япала. Тӗрӗссипе каласан йӗркелекенсем унта халӑхпа калаҫмалла ӗнтӗ. Ҫав халӑх хушшине тӑрса, ну, вӑйӑ карти ҫаврӑнчӗ-ҫаврӑнчӗ те эсир хӑвӑр пулнӑ унта курнӑ. Ларса канмалли ыйту та ҫавӑнта ӗнтӗ ларса катнӑ чухне ҫынсемпе куҫа-куҫӑн калаҫ, мӗн кирлӗ унта, таҫтан килнисем те пур пирӗн унта республика тулашӗнчен Пушкӑртран килнӗ, унта Самар облаҫӗнчен килнӗ чӑвашсем пур, унта Оренбург облаҫӗнчен килнӗ чӑвашсем пур. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ вӗсем, мӗнле нушасем вӗсен унта. Ну, эп хамӑр патрин те ял пурнӑҫне питӗ лайӑх пӗлеп те вӑл хӑрушла йывӑрланса кайрӗ халь. Ӗлӗк выльӑх-чӗрлӗхпеле кӑштах унта аш-какайпала, сӗт-турӑхпала укҫа тукалаттӑмӑр та халь сӗт литрне 8 тенкӗ, 10 тенкӗпе туянаҫҫӗ. Лавккана тухсассӑн халь пӗр кӗленче шыв та 20-30 тенкӗ тӑрать. Вот шыв хакне те тӑмасть, ҫавӑнпа пурӑнма ҫук. Пушкӑртра кӑшт урӑхларах пуль пурнӑҫ тесе мӗн шутласа пурӑннӑ ӗнтӗ вӗсен ӳтсе ҫӳренӗ чухне унта акман сухаламан ҫӗрсем ҫуккӑ тем анлӑш хирсем пулсассӑн та выртаҫҫӗ те халь кайӑн чухне пӑхса пырап пырап та ҫапла улмурисем куҫа тӑрӑнчӗҫ. Ҫуркунне кайса килтӗмӗр халь. А кирлӗ пулман никама та. Вара халь ялсем патӗнчен иртсе кайнӑ чухне пӑхап та ӗлӗкхи колхоз фирми пулнисем пирӗн патри пекех юхӑнса кайнӑ, тӑррисем ҫук, ӗҫленисем ишӗлеҫҫӗ. Вӗсен те ӗнтӗ Пушкӑртра выльӑх усрама пӑрахрӗ пулсан вара вӑл ял хуҫалӑх пӗтет. Эпир кӑшт маларах пыратпӑр пулмалла. Вот Тутарстан, Пушкӑртстан пиртен кӑшт тӳсӗмлӗрех мӗнрех вӗсен патшалӑхӗсем, республикисем пуянрах та тытӑнарах тӑраҫҫӗ-ха. Анчах вӗсем патне те ҫитет ҫак нуша вӑл. Вот ял пӗтрӗ тӗк вара халӑх пӗтет. Паян чӑваш менталитечӗ, шухӑшлавӗ, тӗнчекурӑмӗ, пурӑнаслӑхӗ халӑха хӑйне пӗтес патне илсе пырать, тет Николай Иванович. Уйрӑмах чӗлхе пӗтесси патне. Ялта пурӑнакан халӑх район центрӗнче пурӑнакансем ҫине пӑхать. Район центрӗнчисем хула еннелле пӑхаҫҫӗ. Кулленхи пурнӑҫра эпир ҫакна, тен, асӑрхасах та каймастпӑр. Анчах та пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хамӑра хамӑр тарӑн Ахрат ҫырми еннелле хӑвалатпӑр. Ахрат ҫырми вара вӑл чӗлхе пӗтсен халӑх пӗтесси. Ялсем ӗлӗкхи ялсем калӑпӑр унта эп астуса юлнӑ вӑхӑтра халь вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи юхӑнса кайнӑ хыҫҫӑнхи пулсассӑн та ялта пирӗн ял хыҫӗнче ҫырма пур та ҫавӑнтан чулсем кӑларнӑ та чултан тунӑ кӗперсем пурччӗ ялта чул ҫитмен ҫӗрте йывӑҫран тунӑ пӗчӗк кӗперсем ҫырма урлӑ. Ҫӑл патӗнче унта ҫӑл пысӑк мӗнрен пӗренесенчен, кӗрешсенчен ыраса тунӑ валаксем, йывӑҫ валаксем, валакран валак ҫине унта шывӗ сиксе юхса тӑратчӗ ҫавӑн пек те. Унта лаша шӑвармалли валакӗ расна, кӗпе ҫумалли валакӗ расна, шыв ӑсмалли валакӗ расна. Пусӑсене пирӗн пура теҫҫӗ те, ҫав пурасене тасататчӗҫ тата вот ҫуркунне ҫав шыв кайса пӗтнӗ хыҫҫӑн, юр кайса пӗтнӗ хыҫҫӑн унта юшкӑн кӗретчӗ те пирӗн пурасене, ҫырмари пурасене. Вара урамӗпе пухӑнаҫҫӗ те хӑйсемех кам унта апат пӗҫерет, вӑл уяв пулнӑ ӗнтӗ. Пурисене тасатаҫҫӗ, унта вара шыв сапса выляҫҫӗ пӗр-пӗринпеле, унта пӗрле ларса апат ҫиеҫҫӗ, кайран вара каҫа хирӗҫ юрласа ташласа, савӑнса киле саланаҫҫӗ. Ҫавӑн пек пурӑннӑ. Вот унта халь каласан та ӗненмелле те мар пек унта халь никама та ним те кирлӗ мар пек. Эпир саланса пӗтнӗ те хамӑр тӗллӗн пурӑнма пуҫланӑ. Пӗчченшерӗн. Атомизаци текенни пырать. А халӑха пӗрлештермелле. Унсӑрӑн нихӑш халӑх та пурӑнаймасть пӗччен хӑйне. Вот эсир халь Николай Иванович каларӑр-ха, аякран килнӗ хӑнасемпе ларса калаҫмаллаччӗ тетӗр, кӗллине тӗрӗс тумаллаччӗ тетӗр. А кам вӗренсе пымалла ҫав япаласене? Пирӗн халӑха упрасси ҫинчен калаҫатпӑр пулсассӑн, халӑха упрамалли ятарлӑ институт пур пирӗн, патшалӑх пур. Эпир мӗн уявӗ турӑмӑр? Чӑваш патшалӑх уявӗ. А пирӗн уяв пирки, чӑваш патшалӑх уявӗ пирки ниҫта пӗр сӑмах калани те ҫуккӑ. С днем республики пур ҫӗрте те вырӑсла. А мӗн вӑл с днем республики тени? Республика тени вӑл халӑх влаҫӗ, халӑх тытӑмӗ тенине пӗлтерет ӗнтӗ. Халӑх влаҫӗ пулса кайнӑ куна пай уявлатпӑр эпир е такам республикине пӗлместӗп камӑнне унта. А мӗншӗн вара чӑваш сӑмахӗнчен вӑтанатпӑр? Вӑл Чӑваш Республикин кунӗ-ҫке-ха. Ҫавӑнта чӑваш сӑмахӗ пӗтрӗ пулсассӑн вара ун пӗтӗм сӑлтавӗ пӗтет, уявне тумалли сӑлтавӗ. Вот темрен хӑраса ҫавӑн чӑваш ӑна туймастпӑр та пулмалла. Эпир халь ҫав чӑваш сӑмахшӑн теран вӑтанса-и, хӑраса-и, тем тума-и пуҫа пырса кӗмест вӑл. Хӑраса вилсе каятпӑр. Вот Чӑваш Республикин уявӗ кӗҫех 100 ҫул ҫитет ӗнтӗ республика тунӑ. 100 ҫул хушшинче те ҫавна хамӑра-хамӑр сума вӗренсе ҫитеймен эпир. Вот 20 ҫул ҫитрӗ кӑҫал Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсене туса хунипе. Пӗчӗк выставка пулчӗ ӳнер музейӗнче. Ну, президент та пычӗ ӗнтӗ унта. Унта ҫакса тухнӑ ҫӳлте район ялавӗсем, хула ялавӗсем тӑратчӗҫ. Ну, унта чӑваш шӑрши те ҫук. Республика ялавӗсенче ӗнтӗ унта чӑвашла тума тӑрӑшнӑ-ха ӗнтӗ Элли Михайлович та. Унта та тиркешмелли пур та ман ахаль унта пирки каласах тӑрас та килмест ун пирки ятарлӑ урӑх чухне калаҫмалла пуль. Вӑл мар, ҫав шайра ирттермелле-и вара ӑна? Ну, 20 ҫул ҫитнӗ ҫав республика символӗсене туни, ялав, гимн, герб тунисем. А республика уявӗнче те республика ялавӗ ҫук. Республика гербӗ ҫук. Республика гимнӗ ҫук. Кӗтерне патша пур вара. Кӗтерне патшана илсе килнӗ. Халӗ мӗн шӳтлесе тенӗ пек Акатуй пулчӗ-ҫке-ха кунта пирӗн мӗн Шупашкар 500 ҫул тултарнӑ йӗркеленӗ паркра. Акатуйӗнче лашасем пулмасть, лаша ҫук тӑк Акатуй мар вара вӑл. Вот. А Акатуй лашисем, оказывается, мене кукеҫе кайнӑ Кӗтерне патша турттарма. Кӗтерне патшана кӳмепеле, каретӑпа, лашасемпеле турттарса пычӗҫ, ҫавӑртса кӑларчӗҫ стена ҫине. Вара юмах каласа пачӗҫ. Кӗтерне патша кунта килсессӗн вара вӑл мӗнпе Атӑл тӑрӑх Тверь галера панӑ-ха та Шупашкара кӗрсе тухнӑ-ха ӗнтӗ вӑл. Вот, ну, халап тӑрӑх ӗнтӗ унта Кӗтерне патшана чӑваш хӗрӗ таҫта ҫу ҫитернӗ тет усламҫӑ. Вара ҫавӑншӑн майра патша чӑвашсене Атӑл ҫинче пӗр утрав парса хӑварнӑ тет. Ӑна чӑваш ӗнтӗ кӑштах ҫапла хӑй тӗллӗн хӑйӗнчен хӑй тенӗ пек кулсарах калаҫнӑ-ха та. Эпир ӗнтӗ ҫав кулӑша патшалӑх уявӗнче тӗнче умне кӑларса мухтанатпӑр иккен. Вара шухӑшласа пӑх-ха, мӗн тени пулчӗ вӑл? Чӑваш ӗмӗртен ҫак ҫӗр ҫинче пурӑннӑ пулать те, ӑна вара Кӗтерне патша килет те, чӑваш халӑхне Атӑл варӗнче хӑйӑр утравӗ парать пӗчӗк утрав, ак сире чӑваша тесе. А эпир ҫавна 200-300 ҫултан та манман уяв тӑватпӑр. Пирӗншӗн вӑл ах савӑнмалли япала иккен. Вӑл мӑшкӑл вӗт вӑл. Халь утравӗ те ҫук. Ҫу утрав Маслов остров текенни пулнӑ вӑл та ҫавӑнтан шутласа кӑларнӑ юмахне ӑна. Вӑл та шыва кайнӑ халь. Эпир ҫавна халӑх умне республика уявӗнче кӑтартатпӑр. Кӗҫенчен пырса текенет Кӗтерне патша республика теме. Республика тӑваканнисем. Эпир Раҫҫей шайне туртӑнма тӑрӑшнине кӑтартасшӑн те, анчах та вӑл тӗрӗссипе каласан пулса тухать суя япала ҫапла. Раҫҫее ун пек халӑх кирлӗ вара. Раҫҫей шайне туртӑнатпӑр пулсассӑн унта сумлӑ халӑх кирлӗ. Е тутарсенех пӑхсассӑн вӗсем мӗн Раҫҫей туртӑнмаҫҫӗ. Е ак Чечнене пӑхӑр. Чечне ҫапӑҫрӗ, ҫапӑҫрӗ, ҫапӑҫрӗ те халь Чечнене ах тур анчах пӑхаҫҫӗ. Президент хӑй каларӗ, Путин. Президент Чечнене укҫа пама пӑрахсассӑн вара пирӗн Раҫҫей саланса каять терӗ. Вӑл мӗн тени пулчӗ? Апла вӑл пирӗн Раҫҫей патшалӑхӗ ҫук тенине пӗлтерет вӑл. Эпир халь вӑйпа тыткаласа тӑратпӑр. Вӑл унтан мар, енчен те эпир чӑнах та Раҫҫейре пур халӑхсене те усрас тетпӗр пулсан вӗсене хисеплесе пӑхас пулать, вӗсен культурине ҫӗклес пулать, вӗсен чӗлхине аталантарас пулать. Совет саманчана худо-бедно туса пынӑ майӗпен. А халь пачах манса калӗҫ, халь пачах пӗтерме тытӑнчӗҫ. Вот хӑраса вилсе каймалли япала. Юлашки 20 ҫул хушшинче чӑваш халӑхӗн чӗрӗкӗ пӗтнӗ. 2 миллиона яхӑн пулнӑ чӑвашран халь миллион та 460 пин тӑрса юлнӑ. 464 пин. Мӗншӗн ҫапла пулса пырать вӑл? Вӑл пӗтӗмпех ҫав эпир хамӑра хамӑр сума-сума пӑрахнинчен килет вӑл. Николай Иванович калани хӑшне-пӗрне тиркешсе калаҫнӑ пек туйӑнать пулӗ. Вӑл тиркешни мар, лайӑхрах пултӑр тесе тӑрӑшни. Халӑха, ун чӗлхине, историне ҫине тӑрса тӗпчекен ҫынна лайӑхрах курӑнать вӗт-ха. Вӑл пирӗн куҫа курӑнман хӑрушлӑха ҫӳлерех хӑпарса е кӑшт айккинерех пӑрӑнса тӑрса сӑнама пултаракан ҫын. Ҫитменлӗхӗсем вара ун куҫӗ тӗлне тӳрех тӗл пулаҫҫӗ. Каять пире чӑваша, кун пек те пырать тесе ӗҫлемелле мар тет вӑл. Халӑхӑн паянхи кунччен пухӑннӑ ӑс-хакӑлне, чун-хавалне тӗпе хурса малалла пурӑнма тӑрӑшмалла тет. Пирӗн Чӑваш Ен туризма хӑй мӗнле илӗртме пултарать туристсене хӑй патне? Пирӗн ун пек шанчӑк ҫук апла пулсассӑн? Мар, ман ун пек тахҫанах ӗмӗт пур. Эпӗ вот хӑй вӑхӑтӗнче культура институтӗнче унта халӑх пултарулӑхӗпеле ятарлӑ кафедра та турӑмӑр эпир, ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Унта вӑл вырӑсла каласассӑн руководитель этнокультурного центра тени пулать ӗнтӗ специальность ячӗ. Ҫав халӑх культурин центрӗсене йӗркелесе тытса пыракан теоретиксене хатӗрлеме тытӑнтӑмӑр. Унтан халӑх музыка инструменчӗпе ӗҫлекен кружоксем йӗркелеме, калӑпӑр, унта халӑх музыка культурине аталантарма ятарлӑ специальность уҫрӑмӑр. Унтан тата ҫав декоративно-прикладное искусство тетпӗр ӗнтӗ, алӑ ҫӳнерӗсемпеле ӗҫлеме специальность уҫрӑмӑр. Халь хутӑ пӳрнӗ тенӗ пек тытӑнкаласа тӑрать-ха вӑл та, ну, пӗлместӗп малалла мӗнле пулса пӗтет ӗнтӗ, мӗншӗн тесен специальность, специалистсем ҫукка. Унта сахал тӳлеҫҫӗ те, унта кайса вӑхӑт ирттересшӗн мар никам та. Ӗҫ пула пӗлмест. А туризмсӑр пуҫне эпир малашне пурӑнма та пултараймастпӑр. Пирӗн пек Чӑваш Республики пек пӗчӗк патшалӑхсем тӗнчере вӗсем шӑпах туристсем ҫинче пурӑнаҫҫӗ. Туристсен укҫипеле. Пирӗн юрӑпа ташӑ ансамбльне таҫта унта тӗнче тӑрӑх турттарса ҫӳреҫҫӗ. Эс вӗсене мӗн ахальтен илтнӗ. Вӗсем унти туристсен центрӗсене ҫавӑнта Европӑра пуянсем канма пынӑ ҫуртсенче концерт кӑтартса ҫӳреҫҫӗ те вӗсен укҫи, паллах, Мускава лекет пысӑк пайӗ, ну вот ҫавӑн пек укҫа тукаласа пурӑнаҫҫӗ. А килте мӗн тума тумастпӑр? Вот питӗ ӑслӑ ҫын Минтемир Шаймеев тутарсен президенчӗ, ӑна тахҫанах шӑхӑрса илнӗ. Пулхар хулине чӗртсе тӑратрӗ халь ҫӗнӗрен. Унтан Сӗве хулине, ну, вырӑссем те манмастпӑр тесе, Атӑл тӑрӑх, Тутар Республики тӑрӑх, Тутар Республикинчи ялсенче халь унта агротуризм аталантарма тытӑннӑ. Тутар Республики туризм центрӗ пулса тӑрать. А эпир мӗн ҫывӑрса пурӑнатпӑр? Пирӗнни пек пуян ӑс-хакӑл пуянлӑхӗ унта, йӑла-йӗрке пуянлӑхӗ, фольклор пуянлӑхӗ сахал халӑхӑн пур. Пиртен чӑвашсенчен ӗмӗртен кунта тавралла халӑхсем, ҫармӑссем, удмуртсем, мордвасем, тутарсем те вӗренсе пынӑ. Кӗрешӗн тутарсен унта юрри-кӗввисем йӑлт пирӗннисем вӗсем. Вот халь удмурт карчӑккисене, Буранов карчӑккисене куртӑр, унта тумӗ те чӑвашла, юрри-кӗвви те тыткаларӗҫ те, хуҫкаланкаларӗҫ те, пӗтӗмпех чӑвашла вӗсен. Ҫавӑн пек вӑйлӑ халӑх пулнӑ пирӗн. Пӗтӗм кунта тавралӑха витӗм кӳртсе тӑнӑ. Эпир ҫавна манса кайнӑ халь. Ӑна питӗ ансат тума пулать туризма аталантарас тесессӗн. Ытла пысӑк укҫа тӑкмасӑрах. Ну, тупмалла ял вырӑнӗ, лайӑх вырнаҫнӑ ял. Калӑпӑр, Атӑлтан инҫе ан пултӑр вӑл пӑрахут ҫинчен автобуспа лартса кайса килме пултӑр туристсене. Тата мӑн ҫул ҫинче пултӑр. Ну, вот пин мӑн ҫулӗ республика урлӑ иртет те тӗрлӗрен пуҫласа унта тӗрлемесе ҫитех Атӑл ҫулӗ, ҫиччӗмӗш ҫул. Ҫав ҫул хӗрринче унта ман вот пил ҫине килет халӗ ӗнтӗ пасарӗнче калӑпӑр Ваҫҫи Егоров ялӗнче, унта юнашарах Сӗмӗлӗнче, унта Кутемерте Осипов ҫуралнӑ, унта Айтар ҫӗршывӗсем тата ытти япаласем. Шутсӑр пуян кӗтес. Ҫавӑнта мӗншӗн калӑпӑр пӗр икӗ яла малтанлӑха туристсем валли чӗртсе тӑратас мар. Антим ҫав ҫуртсемех лартчӑр, унта пур Нӳрши калӑпӑр, унта пур Чиричкасси пур, унта Кӗлейкасси, унта ҫул хӗрринчи ялсем. Ҫырмаллӑ, вӑрманлӑ, ӗлӗкхи каснӑ лартнӑ чӑваш ялӗсем. Ҫурчӗсене, карти хуралҫӑсене кӑштах юсаса тух, шкулти мастерскойӗнче калӑпӑр унта электрический лобзик ларт халь е унта скер унта лартма пулать халь программӑпа ӗҫлекеннисем пур унта, лазерпа ӗҫлекен лобзиксем те. Чӑваш тӗрри эрешӗсене касса тух, ҫавсене хапхисем ҫине, пӳрчӗсем ҫине ҫапса тух. Ну, мӗнле килчӗ ҫавӑн пек мар, кунта ӗлӗкрен ҫак ялта, ҫак тӑрӑхра мӗнле пулнӑ ҫавӑн пек ӑна тӗпчес пулать, пуҫтарас пулать малтан. Ҫӑлкуҫсене йӗркене кӗрт ӗлӗкхи пек, анса хӑпарма карлӑклӑ пусмасем туса пӗтер, ҫырма урлӑ кӗперсем хурса тух, ҫум курӑксенчен тасат. Вот вара унта каҫ-каҫ вӑйӑ тума пуҫларӗ, халӑхне чӑвашла тӑхӑнса ҫӳреме вӗрент. Унтан вара чӑваш апат-ҫимӗҫӗ унта, чӳлмек ҫаврӑнакан лаҫҫисем унта, тимӗрҫ лаҫҫи, сӑра лаҫҫи. Унтан вара килен-каяна ҫитерес пулать, унта столовӑй, ресторанӗ темскерӗсем каяҫҫӗ малашне. Апат-ҫимӗҫӗ халь выльӑх-чӗрлӗх ҫимӗҫӗ, пахча ҫимӗҫӗ пӗтӗмпех ҫавӑнта ҫитерме каять. Унтан ял таврашӗнче унта калӑпӑр пӗвесем пур, пулӑ тытма каҫхине. Каҫхине кӳлӗ хӗрринче вӑйӑсем Хитре каласа паратӑр. Ачи-пӑчисем унта шак чулле выляҫҫӗ, хӗр ачисем, арҫын ачисем ҫӗҫӗлле унта ҫапса тармалла, лапталла тата тем ҫӑварӗ. Ну, яла чӗртсе тӑратас пулать те. Унта пӗр яла ҫавӑн пек чӗртсе тӑратсассӑн та ыттисем курса эпир мӗнлен каян тесе хӑйсемех туртӑнма тытӑнаҫҫӗ. Анӑ туса яма пулать питӗ ҫӑмӑл. Пирӗн гуманитари институтӗнче калӑпӑр унта пӗтӗм чӑваш йӑли-йӗркисем пирки темӗн чухлӗ материал пур. Никам та усӑ курмасть вӗсемпе. Кирек мӗнле йӑла-йӗркене те чӗртсе тӑратма пулать. Эпир наука енчен пулӑшма пултаратпӑр. Культура институтӗнче унта специалистсене хатӗрлесе вӗсем унта студент чухнех уллах лартса пама пултараҫҫӗ малтанлӑха курс ӗҫӗ вырӑнне кайса уллах лартса килеҫҫӗ, вӑйӑ лартса килеҫҫӗ, салтак ӑсатни тӑваҫҫӗ, ҫӑварни туса килеҫҫӗ. Унтан диплом ӗҫӗсем пысӑкрах япаласем, туйсем калӑпӑр унта. Унтан хӑйсем ҫавӑнта ӗҫлеме каяҫҫӗ, унта паллашса юлаҫҫӗ те мӗн тӑваҫҫӗ. Ак пуҫланса кайрӗ вӑл. Вӑл укҫа тумалли япала. Унтан вара юрри-ташшисене, йӑлисене халь ӳкер те унта, дисксем унта, видеосем унта, аудисем унта, мӗн кӑна, кӗнекесем кӑлар, открыткӑсем кӑлар унта, сувенирсем. Тӑм чӳлмексем те чӳлмек лаҫсенче. Мӗншӗн чечек лартмалли чӳлмексене таҫтан турттарса ҫӳретпӗр эпир? Пирӗн тӑм ҫук-и, ал ҫук-и, халӑх ҫук-и, ӑс ҫук-и? Ҫав ӑс ҫитмест пулмалла. Апла пулсассӑн пирӗн мӗн ӗнтӗ? Тутарсене те аса илтӗмӗр кунта. Шурсухалсен шухӑшне итлекен ҫамрӑксем кирлӗ, ҫамрӑксене вӗрентекен шурсухалӗсем те кирлӗ, ҫапла вӗт? Шурсухалӗсем юлмарӗҫ. юлмарӗҫ тетӗр. Ӗлӗк ялта, эпӗ астӑвап, ялта ват ҫынсем пурччӗ те вӗсем Турӑ пек ҫӳретчӗҫ. Палюк пичче пурччӗ, Якӑп пичче пурччӗ, Кӗҫтенкки пичче пурччӗ, Антун пичче, Ҫырмари Иван пичче пурччӗ унта. Вӗсем пӗлместӗп мӗнле вӗсем, вӗсем каларӗҫ пулсассӑн пулсах кун пек пулнӑ япала та. Ахаль яла каяп та ялӗпе пенсионер пӗр ват ҫын та ҫук. Ват ҫын хисеплӗ, сумлӑ ҫын ҫук. Пенсионерсем ялӗпех. Ялӗсем ватӑлса пӗтрӗҫ халь. Вот эп халь каларӑм паҫӑр унта юлашки 20 ҫул хушшинче халӑхӑн чӗрӗкӗ пӗтрӗ тесе, а тепӗр 10 ҫултан ҫурри юлатпӑр, пӗр миллион юлатпӑр пулсассӑн Турра шӗкӗрлемелле.